hann Einar. Já. Og þá það aftur á vítalínu Einar Arneiðsson. Hann verið þetta. Stefán Guðnason tók þetta á einhvern hátt. Já, ég botna nú ekki dýði að drengurinn skuli hafa verið taka vítið þar sem hann sjálfur fiskar vítið. Nei. Spurning hvort það hefði ekki átt að vera einhver annar. Þú ert ekki hrifinn af því. En Nei. Heimir upp og hann skorar. Heimir Örn Árnason og það er sem við hálfgerðu uppstökki.